Пӗр иккӗленмесӗрех ҫапла калама пултаратпӑр. Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ республика ҫыннисемпе унӑн хӑнисен юратнӑ уявӗ пулса тӑчӗ. 22 ҫул хушшинче вӑл хӑйӗн шанчӑклӑ тус-юлташне тупрех. Ҫакна фестивалӗн юлашки кунӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн курав залӗнче иртнӗ гала-концерт лӑк тулли пулни лайӑх ҫирӗплетет. Икӗ сехет ҫурӑ пычӗ опера фестивалӗн гала-концерчӗ. Сцена ҫинчен Римский-Корсаковӑн «Хованщина», Вердин «Аида», Луиза Миллер, Пучинин «Кичемлӗх», «Богема» тата ытти хайлав сыпӑкӗсем мӑнаҫлӑн янӑрарӗҫ. Гала-концерта Марий Элӑн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владислав Калашников тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Алексеев Россинин Севильский цирюльникӗпе уҫрӗҫ. Вӗсем дуэтпа юрлакан Фегарӑн «Кавантинӗ» зала ларакансен чунӗсене тӳрех витерчӗ. Юратнӑ музыка хайлавӗсенчи арисене шӑрантаракан чаплӑ юрӑҫсене курма килнӗ ҫынсем вӗсене итлесе чунӗсене витерчӗҫ. Оперӑна кӑмӑллакансем тинех Шупашкар сцени ҫинче Максим Дормидонтовичӑн мӑнукне кӗтсе илейрӗҫ. Вӑл Чӑваш Енре тахҫанах пулманччӗ. Максим Игоревичӑн мӑнаҫлӑ сасси Гамлетри Клавдий, Вердин Дон Карлосри Филипп арийӗсене шӑрантарчӗ. Чайковскин Евгений Онегин оперинчи Гремин арийӗпе те вӑл итлекенсен чунӗсене ӑшӑтрӗ. Ытти паллӑ хӑнасем те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ ҫак каҫ. Пысӑк театртан Анатолий Зайченкопа Елена Окошева, Мариинский театртан Екатерина Шиманович, Норвегирен Йорн Фосхейм дирижер. Вӗсен Мускав тӗнче шайӗнчи таланчӗ куракана тыткӑна илчӗ. Тепӗринчен илсен, хамӑр артистсем те аякран килнӗ ҫӑлтӑрсенчен пӗрре те кая юлмарӗҫ. Калӑпӑр, Мефистофель арине Константин Москалевпа Андрей Николаев тӗлӗнмелле ӑста юрларӗҫ. Яланхи пекех халӑх хӑйӗн юратнӑ ытти юрӑҫне те ӑшшӑн йышӑнчӗ. Иван Снегирева, Мария Ялановӑна, Маргарита Финогентовӑна, Ольга Вильдяевӑна, Сергей Кузнецова, Татьяна Тойбахтинӑна тата ыттисене те. Чӑвашсем Мускавсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Вӗсенчен кая мар юрлаҫҫӗ тата пурте хитре вӗсем пирӗн тесе каланине концерт хыҫҫӑн илтме тӳр килчӗ.